Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de istek üzerine yaptığım sesin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok uzatmadan geçelim. Öncelikle CapCut'a giriyoruz ve buradan yeni videoya tıklıyoruz. Buradan istediğimiz video veya fotoğrafı seçiyoruz. Hangi videoya veya fotoğrafta kullanacaksak onu seçiyoruz. Ben şu an öylesine bir fotoğraf seçtim. Ve buradan bitişi de silmeyi unutmayın. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sese tıklıyoruz. Sonra buradan kayıta tıklıyoruz ve burada kendi sesinizin kaydını alıyorsunuz. Ben alıp geleyim hemen. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar ses kaydını aldıktan sonra seslendirmenin üstüne tıklayın. Yazana kaydedildiğinizde orada ses efektleri diye bir şey var. Buradan arkadaşlar yandaki ses karakterlerine tıklıyoruz. Arama kısmına Trickster yazıyoruz arkadaşlar. Ben zaten yazdığım için. Sonra ilk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun yapılması biraz uzun sürebilir. Ama yani çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Ama yani çok da kısa sürmüyor. Evet arkadaşlar şu an oldu. Şimdi tike basıp arkadaşlar CapCut Pro'su olmayanlar bunu direkt yani yayınlayamadığı için arkadaşlar ekran kaydı video çektiğimiz uygulamadan videoyu başlatıp arkadaşlar yani CapCut'taki videoyu başlatıp ekran kaydedincinin başlaması lazım. Sonra buradan seslere girip arkadaşlar videodan ses çıkarı kullanıp videomuza o sesi kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ben ses kaydımı burada yapmayacağım. Çok uzatmadan şimdi ben ses kaydımı yapıp geleyim. Arkadaşlar ben yaptım şimdi. Sonra arkadaşlar buradaki seslendirmeyi siliyorsunuz. Sonra burada sesler kısmına girip şu dosyaya benzeyen şey tıklayıp arkadaşlar buradan videodan sesi çıkara basıp oradaki video koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunu artıya basıyoruz. Ben çok güzel kaydetmedim tabii ki çok önem vermedim. Ve arkadaşlar sonra videomuzun sesi artık böyle olacak. Yani bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu arada buradaki ses düzeyini de buradan 1000 yapmayı unutmayın. Ses daha kaliteli çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar yani bu sesin yapımı bu şekildeydi. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur ve anlamadığınız bir kısım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da şey yapabilirim yani. Bu arada kanalıma abone olup videomu like ederseniz çok ama çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.